Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni kuno kwa akadewere boma la Chirazulu. Munga mukumbukira bwino masiku apitawa tinali kudera lino kumene ulemekezeka Amwanamveka mmene amazapereka mijigo kudera kuno. Anapereka mijigo pafupi mijigo 8 imene inaperekedwa kunoko. Lero tabweranso kuno chifukwa pasiku limene yatabwera kuno anthu anapempha kuti no koma ife kuno kuliso mavuto anjala, mubwere muzatithandize kuno kuli njala. Lero taona Amwanamveka abwera atamva pempho limeneli kuti afikire anthu akuno kwa Kadewere. Ndimangofuna ndikupaseni kachithunzithunzi kuti una Mwanamveka anali MP, ndi MP mpaka pano nditero kuti ndi MP wa ku Chirazulu South. Koma chifukwa chakugawidwa kwa ma constituency panopa una Mwanamveka akuyimira Chirazulu imene aigawa so pano ndiye panopa kuli Chirazulu South akuwecha kuti ndi Chirazulu Midima, pano akuyimira kunoko kudera lino limene tabwera kumene akufuna kupereka zakudya zosiyanasiyana. Una Mwanamveka apanga zambiri kwa basi, koma pano ndikuona kuti mambo uli nkati. Ndipemphe kuti mukhale pomwepo kuti tisatire satane wa zimene zikuchitika pa mwambo uno msiku la leroli. Pabwera anthu ambiri pano, pali amayi ndi abambo, pabwera achikulire pano, agogo. Taona anthu achipani amenenso abwera pano kuzachitira umboni komanso kuti azakhale nawo amodzi ama beneficiaries zimene abweresa Mwanamveka pano. Muona kuti muchithunzimu mukayang'ana kuucheni kwanga kumbuye kwangaku kuli chirole chimene chabweresa zakudya, mapaketi azakudya amene mpaketi imeneyi muli zinthu zosiyanasiyana zimene agawe pano. Kudera lino ndi kudera kumene kuli anthu ambiri kwabasi. Munga mukuona mchithunzimu ndi katundu amene abweresa una Mwanamveka. Pakuyembekezeka panopa kuti mabanja osachepera 1200 alandira katundu ameneyi kuti akathandizikire. Titabwera pempho tachitika, titabwera kuno kumene anthu anapempha kuti iya mwazi mwatipatsa abwino Mwanamveka tanotisiyaso pano kumwa muzithapi tikhati kumwa mazi abwino aukhondo, koma kuno kuli njala. Mafumu adatsindika chimenechi, kutsindika kuasindikira ona Mwanamveka amene akuyima kunoko kuti mukapita chonde katiganizireni chakudya. MP awa ndi odabwitsa, MP amene akuoneka kuti maganizo awo onse ndi olingalira anthu. N'chifukwa chake lero sipadathe masiku, it's just 1 week chabe mmene abwera pano Mwanamveka kuzagawa. Ndimangofuna kuti mungokhala ndi kachithunzi kameneko. Mukuona makosana awo muchithunzimo ali kalikeriki kutsitsa katundu kuti pano mabanja ali pano, mafumu, amayi, agogo alandire zimenezi. Muona kuti mchithunzimo ali amayi akuluakulu, amayi ausinkhu amene akhale akulandira, amene ali mabeneficiary mwambo umene uchitika lero kuno kwa Akadewere. Mwambo huu wayamba kale kuli nkati. Ndipemphe kuti mukhale pomwepo kuti muthe kusatira satane wa mwambo umene ukuyendera kuchokera kuno kwa mfumu Kadewere. Khala mpompo tisatire mwambo umenewo. Muzaona mina tozapanga anthu awa pa 16 Sikitemba la chakubwera ibwana inu kundolowalo. Nikumbira bana ifeyo ndi anthu atinangoyerekeza tikangolira kuti kodi inuyo kusaufi kumuzabwera kuli kuti muzati imirire muzati chose mukapolo musinga moto. Koma
sana tichokoze ukamalira Mulungu amayanga lero wayanga sanda inetu si wandale koma ndimangonena chilungamo ndipo ziwaenda amadana chilungamo azikati wayamba ndale ine ndizandale ndine nazo kodi munthu akakuchitira chabwino ndikumuthokoza ndikulakwisa ukati chocho wayamba ndale bwana muyenda olowalo ifawa sikuli yazigogwawa tingoona kuchedwa ndima amene watukufunira ni zabwino zonse ziko kwambiri ai yangu kwa agrupu dadi mwangu wali chilungamo eti yangu kwa chilungamo nthawi ino mundilole ndipemphe asenior chief Kadewere amene tinapompano kuti atiyankhule ziko mukwambia zini Olemu apite mene wenda kulandira olemu mapano masino chief Kadewere asino chief bao kutokoza pasipeni kukwatitira amanapika kwa kibera lauli munayamba koyamba munafika kuno za kupanga michiko simunatoza mabweyaso kuzapasa anthu mablanketi simunatopeso mabweyaso kuzapanga sitrofe kuti anyapata asiwera mpira leso mabwera pano kuti mwakaira anthu ufaka anthu napompano anthu athu akupatu kunoko ndikutokoza apazima mkuchita azite kuti anthu aosewa wati mavoti anu mkuchita azite kuti kwapopano kuti atakula kwa iliyo ndio nikapemera makolo anakupemphaniso kuti bwe muzayimire kunoko lero mwavo mnade mwabwera ababa alipasa support sisi basoko pa kalekale nda kuti ababa mwamba pathandiza musana roho ngoma nanga mkolobonde zakhala kwaji zayimire ka president ndi upempi zose kale kuti ndikafuwa kati kakoda basa bera ndo soda basa sabena zimukambi maso naiwala matumba wana 1200 dema tumba yena akauka mpunga kake ute mina gawira alikuwa mpunga linakulia likuno dema tumba yena alikuwa mpunga ena akakunoka Kadewere ndia amena agawa ndi mafumu sikuti mwade anthu yayi komasi sikuti apereka ndi aboma apereka ndi abwana ali apawa manja mwa kwa biti mpetu kuti mwalandira DPP oye! Amana! No. Ndikuziwa kuti simuli bwino njala. Ukuvutika ndikuziwa. Bwera kuno mango zili mbisa. Ne pepani. Mpempo langa kuti DPP oye! DPP oye! Ndikuti ndikumva nanu chisoni agogo anga. Kwa jamaa kuti mukumana nawo. Ndafika kwene ndaenda ku madera onse. Kwambira kwa maleta. Ere? Ndiba yati malikale mati panalanda ndafika kwa Mulo. Ndafika kwa Nkolokosa. Ndafika kwa grupa Afrikiko, kwa Pemba. Kuna kulikose mavuto ndikwaziwa. Kani ya ikulu ndi jani? Ndi kuziwa. Kuti mavuto oli ndigali kulu. Koma ndikubi atose tikuziwa kuti vuto lite ndi pa 16 September. Sio ngoni? Chabwino. Ndiye ndipitilize ni malonje aja. Nditokoze this governor Bambo Kaliwo. Nditokoze so akosuwese governor Bambo Zimbota.
komanso ndi executive yanu yonse ya ku district komanso ya ku constituency. Ndithokoze amene mwayimirira a senior chief Kadewere. A chief Kadewere sakanatha kubwera ere fandi yakulu koma angotumiza mzukulu wawo kuti tikhale nawo. Diliboye ndithokoze magrupu athu onse akwa Kadewere ani nonse pamodzi ndi 17 mina manduza atiye kuti alipo 17 magrupu onse alipati ali pano ulemu wanu agrupu athu. Ndithokoze agogo akamene muli pano. Takuitana na zigogo chifukwa choti mukuonachi ndachita kukula ineyo ngati munthu. Zikanatheka kuti aliyense ni mpazi zikanatheka? Zikanatheka ndiye nati ningosankha apo azigogo. Kuti kanga chepe kamene kalipo tikatani? Jawani. Diliboye. Diliboye. Nditapita okaendera mijigo. Ya fumu athu amulo kamuna maiwala zana lomweri. Mena manipepa kuti ya mwabweresa jigo kuti tizima madzi. Koma chomera madzi chotilibe. Yele. Ya anandipepa kuti kanga chepe kamene kalipo. Kapezeni nditu muthamange mwaone kwambira zigogo. Ndiye ntazungulira tati yayi pasapite masiku kanga chepe mukatani ndakupaseni. Ndipake ndabwe yatu leo koma siko yamba ndikoyamba kameneka ndikali kuchitabe maniveti nezi zanyanya kwambiri izi tikalowa mboma. Yanga chipe tiko opposition ilwe tikuvutika ko opposition chichose tikapepa sati pasa chichose tikapepa sati nani takuti pasa ma project amene anayala Professor Atapita Mutharika onse anachosa. Inu ni mboni kuti tinapeza contractor oti amangese watu uhuka nakati watalawo. Pana mitambo paja anayikapo chikwangwani pamene paja. Okoza nse ukuchokera ku Mikolongwe kafika pana mitambo ndikukota ikafika patumbu hapa ndikalumikiza wa kupia emu. Kampani yake inapezeka kale ndi top range. Awata atangobwera anzatu awa atose IMCP ananda kulati sobe ndosafunikira. Zili mabuku uko ananda kuti sobene udani so ndosafunikira tuchose pa budget anauchosa. Contractor uja anamudaniso anamuchosa. Panaliso nsewina watala ochokera pa makande mauzo pa makande pachora pa musipacha paliso nsewumene yamafuna takonze watala ukafike pa chimwawa ukafike timati kwali hiro ukafika mpaka kuchenza mweneso anaudani anauchosa. Contractor wake kukhala Motor Angel company yaikulu anangopaka mwina 2 months 3 months koma zinangolinga anathamene amabwera Motor Angel boma soli kusintha anachaniso anachosa. Diliboye ndiye kuti ife tipange zambiri kuno ndi pempho langa agogo muli pano inu muli ndi ana yes katilo ana tu anyamata ndazi bambo yes otali ndi anawo yes muliso ndizi zukulu yes mukapita mukawauze kuti atajoze atipasa kanga chepe kamene ali nawo koma kuti wo apanga zambiri makuti apange izi zambiri unazukulu wanga iwe mwana wanga iwe nkamwini iwe ukakafika mazuano kwaitana zikamwini ose mbumba yose nabwana kuno mbumba yanga tinalinda mwana mveka uko amene abwera uno kuchita zotumbwe akuti iwo atithandiza amathandiza atazaka akuthandiza fayoti iwo ndi umunthu wa ine kwandi zochita kubadwa nazo nonse nazo kabwanga tena kale amene abusaji amene atipuzisa kuti nthawi zina chauta amatha kukudalisa pa ntchito zako
chifukwa yake atandipempha mfumu amulo tukasegulira njiko nacho nachapa mwamba kuti ndithandizepo. Dibi oye pake tabweresa katundu so azikamwini aja ndibwerezaso zizukulu ziji yede zizukulu ziji anatwaja kali ntaoni maimbire foni kuda iwe mwana wanga ikosachite bayani masewera kuti transfer inaka transfer kumanga transfer kuti azavute kuno kudata ngati nasana magari ndibo kuti iwa kama votera ngatali ntaoni savotera kunoko asaiwale kumene ko ali akukhalako asake president watu Professor atapita Mutharika ere komaso asanke kumene ali woko ino kasiba sa MP basakavale sio zakole alipa ni manja wao mwana wangu Mangatari ntaoni akavotera ntaoni akanganeso MP wachani wa DPP kansa so akale wachani chukwa a president aja amabweresa chitukuko mopyolera MP kupyolera kwa kansala ndemukasankha apa kulabwisa apa yede imakazo vuta mfanya kuno chakwera sakutithandiza yede sakutithandiza amatakangana kuno kumonako mwanamveka wewe danger kwavuta akangona kunoko basi danger bweleo yes awoneso kansala wa DPP kwake kunoko fetereza mwalandira fetereza simulandire ufa mwalandira kapena chimanga si DPP magawa chimanga mwalandira ino ngati kubuga ife fetereza license na sesa ine kubwesa ni fetereza patumbe hapa chaka chino fetereza kulibe komaso nimukuziwa ife ngati DPP tayi atina nena kuti azikoko athu ena vile ndi akupangona amene wadusa zaka 60 asira ndi akukanga chepe awata bwe anango kuna mizani apanga sana pangi chakwera ndi chipani chake cha MCP akuzuza Malawi chilichonse chakwera ina amotega china lagero kuti ndi chakwera aziko kwenda china chilichonse kuzuza anthu ufa huu uyatumba la ufa ndi 90,000 100,000 ngakali ngapeza kuti 100,000 timanga tamene timachoka mboma a DPP pamene president wake anali Professor atapita Mutharika inali 7,000 komaso chimapezeka kwa alimaki wangobwera chakwera wakweza chimanga cha 100,000 akakulenda palibe fetereza anali pa 18,000 panopa ali 130,000 mina ngapenda ndikaye mina ngapenda kukula njinga ya moto panopa kukula tumba limozi la fetereza angakulenda pano munaiwala tukunena pano pakuti mungapikireso mafuta opikira mungate kukula kati kanye buledi imetemusia ali pa mina 700 yakuti kwacha pano bati akweza zulu ati ndi 4,500 zizukulu zatimezi kuskulu zija mene timachoka ife ma school fees anali 5,000 zizukulu zi ma school pano pata kubwera yako anakweza school ija inafika mpaka chama 70,000 yomwe yoende ati nama community day secondary tikaka yako yene ya boarding ngetu ni 300,000 400,000 anakweza transport zobanduka zomwe zobanduka ina ni mabwe abazo banduka bwanyi ndama yake tukuzuzika ndiye pembulanga ndiyona kuti tisaiwale adadi atu Professor atapita Mutharika komaso tisaiwale mwana watu Joseph Mwanamveka pali anyamatatu wa machado abwerawa panopa mpikisano ngakhala wa machado au yene makaza le
Sicho kole? Alipanga bwele apisane ni ntunda u. Ema roza we. Katafuna kuda kulise mbuzi zake. Kuna kulise nguku zake. Komato atengeso ngongoli. Amwele, kuda ikataize azabe mpaso ndimu ndithandize. Paliba amenanga bwele ndukuri. Komato umuntu yi wakomera a professor atapita Mutharika. Wasankha mwana Mvekha ukha vice wa president ngauta ngakolo ambo matini sipambali bangati vice ngati vice ndio vice jema imayo tulinawo sautai ya chachiwiri kabaja chitatu nufa kunena ineo litakalipanova sine shadow ndi MP wa kuchilazo South shadow makaya MP ndi MP pali nepa wa kuchilazo South koma chifoti boma lilagawa malire mina gawira atera nje pa sanafika kwa nkambu wakati pali sinje timati mitumbira ndio mitumbira yo yaenda chonchi pauje ndipaja pa nkambuwa ndiye azungulira uku mulinde uja mulinde pasikupa mulinde paja ili pali akuno koma tikamayandikira kwa kuchombe pali kasinje kena kake meme mitumbira mbe yaso ili mbali yawo tikatenga uku ndio kudusa mwankota paka ukafika wa uje kusika wa chikaonda amene timazi wako mene kuyako oso ndi Chilazulo Thumbwe kale timati kuchilazo East ndiye kwathu kuja kwa masuku kwafumwa na Matia si kwathu numene kuja ndiye kuti ndi kujani Chilazulo Thumbwe ndiliboye leo ndi kujani Chilazulo Thumbwe ndiye ndikanatheka kuti ndipite mbali ya uko ndikusiye na balanga kati ineyo ndizipeka kuti mijiko ndizikakonza huko mabuliji ndizikakonza huko magesi ndizikapeleka watu kulibe magesi ngene ngakhale mafumu tikunena panopa mafumu amabuya ndi mamini bus kubuya mafumu kuti amwanamveka bwerani tikuziwa kuti mapita huko maife mwatithandiza tifuna mumalize ntchito imene tinakupasa mubwerere nerati ya pepani ndithu akumabwera mafumu anthu a ADC kumabwera kuimba kwanga kundipempha ikunena izoti sinabwere kuti ndaita kulithamangisa uko iya ndabweraso uko akundikondaso ndiye inuyo ndikukumbukira gogo kumbuyo uko ukapeza chibwezi kapena mamuna ndikupa kuti mamuna uyu kuliye kwa masamara nkazi mamuna ali wamanga nyumba kumena kuchokerawo nyumba ya akazi ake ya anake ya zizukulu komaso mamuna ali ndoveka odiesaso amene nkabwine mngamuta ndiye koma mgamba kuti uyuta amangomenya akazi ake amazuza akazi ake kazi ake amalepa kuti adiye avale palibe nyumba sana mange mumvomera mukanapeza so ukoko amandikonda ndithu koma ndaona kuti abale anga kuno kuchilazo Thumbwe kapena kuchilazo East ndikugwira ntchito limodzi ineyo maso anga ndimayika pa chitukuko kwani kuza kuti ife sitimadi andale yayi timadi ya chitukuko chifukwa chake ino ndiye sesa kunoko kuti pande amene mwapita kuchilazo South pali chitukuko zambiri mbiri kuti ndinenso ndikamaenda ndimanyadira kuti ndapanga dine zimenezi
Ngazo sana bakajani chitukuko. Utapiti mpite pamuyere, amene mapita kwa muyere, mtu kanditu magesi ali pali ponse. Kuli technical ya majani ukindi ameba kwa computer tele center kakimene ili pale. Mimi yako kuli police unit kunena pale. Yanyoa. Angobwera kwa police abwera wiki omwe ino. Komaso tilindi mimi kwa muyere ti Chikangulu secondary school yanyowani. Yombanga ada Jose. Dibi woe. Mupite pasoni pompa afumu alipomwepa uje na afumu. Ele afumu atu achini kwa alipompa akuzazi. Kuli technical college. Yota anatu azipunzira kani ya chito za manjeti. Ukalipentala. Ede? Kani ya magesi. Asungu anazikuzia hapo kukonza sisi. Ede? Kukonza sisi. Zambiri. Mani ove ni plumbing. Kukonza popita bazi. Ilipo yabu numene kuchi. Panopa saa kusegulia. Kisile a professor atapita mtadika. Ndimene bali. Awie na achiniko nimboni. Aisia ati yetu kunoko nifo susa. Komati ndi college yabu ino. Yabu ino. Ede oda anasuka azika kaa pomwepo. Kuli makalasi ndizo siana. Koma yango karao. Amene mapita kuchimwawa. Kuli chipata halatu chabu ino chipata. Ede? Pachimwawa pali chipata chabu na mati half London. Anaka mati asana mwali atia hatu mati kubeja half London. Amene mukuzi waso uti ndi technical college ya TTC. Teachers Training College. Kuchimwawa. Au polisi mapuzi. Tilima police unit. Osia pepa ndifa amumve buno buno mwana isuwa wangojoka falifa ya mumvese buno mukabajoka pana. Tilima police unit kumene kuji. Akakha maziwa alipali ponse. Mazi alipati? Amene tamba kuno. Uko ndipali ponse manzi. Magesi alipali ponse. Mabridge itakonza. Ndivyo oye. Ndiye mwana wanu yamene wabwerera kuchisawe. Mwananu usuru wangobwera afuna kuti akuthandizeni. Ine ndiye sesa, ndikama ndiye sesa kuti ine ndili ndalama zambiri ya. Mani veti? Ndibe ndalama zambiri. Chifukwa singateke ineyo ngati munthu nosenzi kupasa ndalama, leli? Mafumu nosenzi kupasa ndalama. Simudaba wewe mwana mtu akuba kuti ndalama, leli? Koma kanga chepe dili nako huko. Dili tani? Bakazovuta tisali mozi. Nikunena ilifua mtoka ineyo ni ilifua yakiti mango kapa ukazi kika pa chichukuko. Kwa hiyo ukapanga nseu ndwali yese. Ukapanga matuka besa magesi. Ale sapindru anyamata azikoza za sisi. Asungwa. Komanso uzima zozizi. Komanso bakumwe mama kajitu yeni ajitetezo ngatipa ni magesi pakuwala. Komanso yeni zigayo. Nyama upita leo kuchigayo, maka hapa fupi. Alisa mapindua, mkakonza bridge, mkakonza nseu, mkakonza sukuru, opindua ni muntu. Ndiye ni maswanga maka pati? Pachitukuka. Pandi kosa ateka kuti wina aliyese, afuna ndalama, nikampase, sitadabisa? Zidabisa. Dukumbuka nthawi na agene, bambo wanga ati hapa kilo ku reserve bank, fana kama kilo ku reserve bank. Nditapita kunja. Tamene yoro, watu kuja kwa nebeso nyumba marata. Unalibe kina jicho ndeni mamba manyazi. Watu kuja ni marata umu. Ulibe. Ndabwera kunja ndatamanga pa holiday Saturday ngati lero. Ndanyamuka ni marata. Ndanyamula ni sementi, ni Somali. Fika nao pakomo. Bamba nada ati mwini motika kulinda maji. Usatimangise tu panova. So ila kuti wajamba zao kuti yai. Abafuna ziwe kuti ndama ndatenga kuti. Kola abu nilima tenga jojo. Anazo uli David yeye nauza uli aibambo napita kunja. Itapita kunja kwa nandi basalawansi. Kuti ndikali inango sunga, inango mwati. Poona bakompatuba kuti palibe kina chichonse. Manata palibe kumanyo one time mwati mfurahi kama mavumba. Zofunda zija kopa kuti zinyowa ndikuzishia nkapa. Wila nkapa mkudi ya izango nyowa. Kwa nikunena choti singatopanga kina chichi chonse. Ndama ndilibe zambiri. Koma nenda bwera chitukuko. Kimene ichi. Chofunika professor bwerepo. Pakabwera chakwera ndio mafuta kendo amua basi. Kwa hiyo amacho alipesa. Kisagomere.
afuna kuti abere mavoti. Hata afuna abere mavoti. Si mamba kale inuyo kuti kunoko anthu samapanga register. Mangotaka ngofika mabwera mochedwa. Kenako iya computer sikwenda bwino. Kenako network palibe. Mubwereso mawa mkabwereso mawa chimozimozi. Kenako basi tamaliza tikupita. Zimene yatusanga uchita tu iya. Akufuna tife kunoko tipange register anthu ochepa. Koma kwawo kuakhala ambiri. Icho linga choti ife tilepere adapitirirenso. Kosa chera pompano anali pa TV. Amanena kuti ndaleperadi zaka 5. Koma mundipase mpata 5 zina. Akutakonza. Bona. Iliyo kamwini wanu abwere pakombo. Kamwini abwere pakombo. Bona kuti mwana wanu sakusinkha. Mwana wanu sakudya. Komaso mukudaba kuti mwana wanu uyu pakabwera kamwini mayembekeza zizukulu. Saku kumembekeza zizukulu. Kuza kuti acho akachoyamba. Kuyembekeze lako zi. Dachiwiri kodi mwali ukutani bwana. Akwati alini kumandikwesesa aliko pa nyumba mzingi. Ndi wewe. Chaka cha free, cha folo opanda chizukulu. Mabuza uta kanga ndi nyumba mu vuto sine ndibambo. Ndiye winaka amzo kuti ndiye papa twile mai ndifuna ndisinde simvomera. Muvomera kaya. Makasika funa chizukulu. Kwa ntundu mimi anapakia chauta amafuna kuti mtu ukamakula umasiyana. Ana aja sabange ana chwa biti kamapita limazisia zizukulu. Otherwise ntundu utatu ndiye chakwera walepera. Wakazaka 5. Kosa paka china chili chonse. Ndiye azikuza ni 5 years na bwereso. So agogwaga bene muli pano. Chinaso tisavomere tuko ayena kumabwe yatumene makapasula ndalama ati kumaenda mamizimu. Akuti apange maeria, akulepera kupanga maeria. Akulepera kupeza anthu. Amene akabwera kuti ati tipange mkhale member wa MCP muziafusa. Muziafusa kuti MCP yake iti. Kwani ndi akulu mukuziwa bwino. Imachita kaleli jamina ndayamata sakuziwa. Takuiza ne? Muziafusa kuti MCP yake iti. Yankaza yomwe. Imene ikuti zuzai. Zimenezo kuti zimenezo konko. Mafumu athu kumbuyo uku. Paso mafumu twena siose ya. Mafumu ena ati kwe amaenda ndi usiku. Pandikumba tena kumabwera ati kunoko. Ena nayi kwa izo. Kunabwera kumita manduza sindachula ya. Kudena atafuna holo kumene koko ati meeting. Ena mapanga papa chitembele. Ata mafuna kuti apeze kuno cancer. Unakha kwanthu anthu ochepa. Oti paka tawa. Amene machokera kumuta kumvesa bwino. Ndiye tisavomere ya. Kuno ndi kuchipinda kwa Professor Sapita Mutale. Kuno ndi kuchipinda kwa DPP. Kunonso ndi kuchipinda kwa Adajo. Sio? Kambe dongoso lama kawidwe aizi. Kwa nifuna mumvese bwino. Inayotauza asili chief. Kuti leo ndilidi matumamene ndapeza, timapaki ndapeza. Alipo 1,200. 500 afunga sababu noso kulide madena ampunga. Mafumu ina kuchombe ankota ambira amajukuta aliso mbali yao. Nde sinati kunoko tionjeza kuno. Pali 700. Mani vele? 500 abira kuti oti waona gamu ndapitira ikaka ngono kacha. Amene kanyamula so kuti tikagawese na akwatie mpunga. Ndiye 700 na kuti ndigawa bwanji anthu achuluka. Napempha kuti ndiye mundithandize kuti tigawe kunoko mbali yako meti. Meta kutapanga tapeleka kunoko iyi. Tigawe bwanji. Yana kuti imene zosavuta ndita na magrupu anga. Kuti azitipasa anthu akumeneko. Siwo nseso kumeneko koma amene avutikisisa azilemba. Anakapati ndi mafumu kuleteka andika tundu imene ali tigawa makuti. Mani veti? Ine sina kale pasi kuti mukampase wakuti muliyo msampase. Ndikanika kuziwa nineti. Aziwa ndi magrupu amene ali pano.
Na mimi napeleka maina aja kwa tie. Tukumva ne? Apeleka kwa tie ndio apeleka maina. Maina ke list yake malisi yake ndio. Malisi yake ndio watizitana nditu group ndi group. Group yakabwera ndikumpasa tipita tikamaliza tipita so pa group wina. Pa tipita so pa group wina. Tikathamene tikangotha ndikuti so zakwana apapa ndende apa. Palibe so amene atapelewere. Mwanive? Palibe atatani? Palibe so kufa mwe makhalapa kulandira batikalandira. Ngokhala pomwepo tijamba kati zapemphereti. Tikamaliza ndikuti tamaliza. Mafani nene chifwa chachiziwikire ena akanakonda tikanawapasa. Amene so avutikisisa. Koma nesikanatha kupeleka kwa wina aliyense. Ngati boma likulephera. Kutigawira kuli banyine munthu. Sika na kwana yo. Komasa tikapenda pena pake. Kubwa tu ineyo ndi abale ambiri. Fanda kuyatu ine ntchito madera osiyana. Ngandalero ndagwira ntchito ku Reserve Bank. Ndagwira ku ujeniso mabanki mati Malawi Savings Bank ndagwira ko ntchito. Ndagwira so mboma ngati civil servant. Ndakhapo so ngati nduna yosiyana. Ndikuziwa na ndanthu ambiri. Nini kalephera pena kunipasa ngati andi yamati pasa ntawina. Kuti ayi mwanamve ngati makuziwa. Unagwira ntchito yabwino. Wathandiza Malawi. Ngakaunda peza so pena pake. Ndabweraso. Ngakaunda pena kena kake nditani? Ndibwera. Number 4. Ineyo ngakhale simunandisankhe. Baki sanko muzandisankha pa 16 September. Sio? Pa 16 September. Koma ineyo ntchito ndayiyamba kale. Mijigo ndayamba kukumba ndikandi kukumbabe. Pandi nini ziyonse. Ungasine vice president ndikuziwa kuti ni muzi wakuti kulibe njigo, pakuti palibe njigo, pakuti palibe njigo. Tikati kukumba. Muzipatala matuma masowa mabulangete. Nafika muntena kona kuti mabulangete. Nakagawa fati ndizipatala zitatu kwatie kadewele. Tinao pa Milepa, nakagawa pa Milepa. Nakagawaso pa Ndunde, nakagawaso pa Tumwe. No mijigo ndikukumba. Ndambaso kugawa zinthu kwantu kuvutika ngati nagogo athu. Komanso kumbali ya Nyamataso. Mwamba kale kuti kuli akuthamanga mipira. Ndambapo ine ntchito ngakhale ndikuyembekeza pa 16 September. Ngati nkamwini wabwera nkhoswe tunakhomedwe nkhoswe. Ambuye sanabwere. Inunso makosi munavomere. Kuna nkamwini wamba kumanga nyumba. Akwakukusani miso akiye akongozi. Kodi ndifuna ndikagulie nikitenge. Wamba kumanga nyumba yomwe nkamwini wakale uya sana gule. Amene simuna kuti mapeza nkamwini? Wamba wavuga. Nkamwini wamba mwampeza. Amene ndi adajo Jose. Kuti kosa mene ni maenda. Kanda pita kuti. Maganizira anthu kaya. Imazo kuti makutu akwathu ndio tani. Ine makutu akunotu ngakhale yako makutu nanu ndikwaziwa. Miseu yofuta kuyenda ndikwiziwa. Toka undunde kuti tikafike kwa chikwakwata. Kwapita musimu, si wake tu ndio vuta. Tikapite kwa mulo kuti. Pite kwa maleta, kwenda kati mungaende. Magesi. Ndikuti kuti magesi mulibe. Kunoko. Ahene Musa anagwira ntchito yabwino. Ndifuna pamene nasira amusa baja. Ndipite pamenepo. Iso magesa kali pali ponse. Maza kali pali ponse. Miseu yati ikonze. Anatu pali masukulu ena napita skulu. Marata akupasuka. Aboka ndakadiwa kale. Even masukulu bloko palibe. Kuli masibio ena akupuzira masibio kumene mapuzirana ankomba pale. Akupuzira nchali. Ena pansasa. Lose ndikuziziwa. Mavuto ako ama group osa bena rapa ndikwaziwa chifukwa ndakhala pasi kuna kuti kodi kumene vuku ndikapita. Ndikakayamba ndikambire pasi. Mani ve? Kwa siningobwera so ngati munthu osazindikira iyayi.
Zambiri nimachita isana promese. Kwa taina kwa promesa. Ngati leo kuna mitambo. Sama ziwaso kuti nimangasika obuno pana mitambo. Mutati mafuta mafumu. Anango nipa taina kwa ndifuna ndipange so kina pa. Sika wabwino wami wa makono. Pamene pajapo pana mitambo pali mochare. Nakapempha kunja ndandithandisa pamene pachi. Kuchimwawa. Amene ananimangira pa Chimwawa chipatala. Si aboma. Timati anthu kwa America. Timati Clinton Hunt anali president wakale wa America uja. Tapita kujako ndakaluma ko bine nafusa kuti kunoka ngati thandize ndani. Akuza kuti ali komani kuli gulu lina lake amati Clinton Hunt. Utakumana nawo. Napita kuja nawo kadanda kuti kwathu kani ndi achipatala. Kuchipatala utembe po report utuze kuti kodi kumeneko anthu amene amadwala malaria ndi angati akudwala uye namene akuvutika maternity angati basi kunezi komanso anthu aliko chuluka bwanji inabwera kunoko nalemba report ati aliona nati mene kuti tani tithandize Dibi oye kakale sukulu tani nayo sukulu hapa Chikangulu tikunena ili kwa mwere ija ana manga imene jai ni majapanese awa this governor anali kwa anabya uzasegulira mafusa chiniko chipatala cha Kitindi clinic kwao kuje kunsoni clinic mutani mafusa akuzani kuti chipatala chimene jana timangira ndi ambassador wako America Dibi oye ndampemba kuti akwathu kuso kuli mbale nakiti mati kunsoni ndikovuta kumapiri siso wake yokumbika kuti azikapezeka kuchiazo kuboma silinga teke iwa natati kaone anabwera nde iwa aja mapanga mpikisano ngati ma MP mapanga mpikisano amapanga mpikisano kuti ameata wine uja awina chipatala napanga proposal yanga inabwera number 1 fakana ndimangira chipatala anabwera mbele kuzasegulira kwa chine sukulu imene yatimutena yapa udede yapa muhaswa yanyowa ya secondary school ndimangira soma Japanese Dibi oye kunena izi kuti MP kamusankha kutango embekeza ati ndama ziyokera kuboma amene osatha chito koma ukhale oti ulinazo kwina kuti utakapempha ukhale ndambiri kuti kapaka kutoli kutakwalongosera kutakuthandiza kuti ngoembekeza chifukwa ndama akumanira chakuyaza 200 million yochepa imeneja ndabuli chimodzi ndi mitengo imene yakwelera cement imene wakwelera sunga mange ma bridge okona awiri sizinga text toko maona ina ka malemba pa internet o pa WhatsApp amati mijigo ija imene ndi CDF odi panopa njigo mozi ndamba zinga ndamba zambi pamene inaja kupempha imeneja kuti tati atithandize mijigo so mukampeza munthu otangodalira ati kuboma palibe chimene angapanga komanso paleso anthu ena utha MP kuti ngakhale yapita kunja kwakanene kuti ineyo ndi wakuti andabwazo sinabe kuzimena wakwenu koma daji oze asakwazi wali ndani malamu ndani wa business malamu asakumuziwa mwanamvesa ngakhale kunja kumene machokera ndalama ako kandi World Bank kandi kwa IMF ngakhale sali mboma mata kuimbia ko phone ama Joseph ulipo kutaina bobo kuna jani amata kulithandiza manive kuja kugula ntho thandiza adaji ozama kapembe asakukuziwa kuthandiza saka kuthandiza so MP mukumonayi songodalira za kuboma iya komanso tiliso ndi otithandiza kuti tikamva vuto lakuno tithamangaso kuti atani thandiza ndakwatayitali kumanaina kuti mutikambirane zedi kumuzizwa kuti kodi nzuku wathu iyo chimwene wathu iyi mwana wathu iyi ndani mwana wanuyu wakwana Matia agrupa masuku teko abayanga ambiri alilekala kuno patumbwe pamuziwa patumbwe akaza sambani mayanga ngono business ndi bauje napa kali na bauje no yokali ndimati kwanje jema kuti kwanza ni pano kama siwa kwankolokosa mwe jako kuna kuyanga mazi wanosera kwilipa amina ja kwilipa ajanali akugwanga ine bambo wao anabeleka kuwili ukwilipa kuyana ndame ndambiyanga amikundi bandejo amikundi so abanga osali kuno
osabenda kuzika nawo school ali kuno nitakuchwa wina aliyense so ndabwera kuno kwatu ete kwati wena bina aziti wakuti ndabwera kuti ndabwera kwatu nge mundikatire abalanga tipangeza mbili ndiye umumumu muli maigamo soa pieces maza soa pieces kanyama kanya kwaji yazo eni kona kasoa pieces maza soa pieces makani nyama nditu Uliga chuga wani keji kwa ngodoa weli chuga ndo amene yetu kapigare maso muli mchere waje huu Mwisho wa mchere wetu unapasuka mungachukua mchere nga mungachukua mchere kwa maso anakuti nangalimbaka ilisuka piga tu panda kukuwa irobi izi ni jani huyu so pise ilisuka panda opanda bo mafuta opigi ya peleka so dia mgango kazi ngako maleo ni mawa wetu ndemga panga nditu kwenda nao kuno ndikuja utaja mata wapa ngachungamo kuba ndiosa ama kubila kuteteza zigogo watu wetu akutetezeni mkafike ntaya bwino yedede onda fika ntawi ngatino twego ni ma naisa na kwani izizi twake ndachedwa pa ajapo sika na bwera kuno ndikuti ndilibe gagala andu 100 ena nubwererani ngaka za bwino nga twake ndachedwa ndo ndizo sizikwanire bwino ndikabera kuno ina kasape wele yede ale sala ndira kakuli mwana ndira bali bina tubanya la soa ijaya kaga wa mama nta ulabwera gawe sorete kwa ndifuna kunogo wina akwani Ikafika hapa nikuta gogo mwaimuli nao ochoka mavuto kupita kuntendele mwenye nikuti mwaiuliko osanka choka mavuto kupita kuyani kapenda kuchoka kwa MCP kupita ku DPP mwai wake ndipa 16 September Palibe president wa Malawi mungu amena maganizira antu aje kuposa profesa atapita mtani. Palibe kumai mungu president amena organizira antu ake. Komasa amena kuziwa mavuto Malawi. Ede. Komasa president osa pupuluma. Ede. Iya mango chita zumenangate. Ama taso zimene akuziziwa. Ede. Komwe awa watu mutu abwese chitukuko kuno. Chitukuko chake alinagale. Hata kama ngamutundie chituko akuti fesa baya nkule ku parliament mwana tawi zose ngangoti tankwa ku parliament ngamumba pa radio paja mama wake ndi tawi moyo umva hapo ulisa kubwe ati bwana ndo faresi akuti mama yangu alimene ndabwa isankule ine saimilia twanga ukogopa chakwera hata nisaka ndi ndani bwana hata nisaka tu ndi anthu kai mie kai MP yesa kai pe kwangu lawo izo panda amene wandikemba ntchito kukhala MP ndi anthu akuno yeti ibe mantha ina ali wonse yeti kaya timange kaya atani kutoka kuti ndo mukuona komanso kunawake nkhani zake angopeka angopeka aliyense tu wa DPP wina aliyense amene ali mchipani aliyense amangama aliyense ali papeo aliyense choli ngati tiziwopa tizipita banja mambaso kuti akuyati akufuna kuti profesa atapita mtu alikasaime ziteka ndiziko ndesiri yaka ndipamena ngataziwe kuti DPP ndiye bomalo aziwazo kuti profesa kutalika aziwazo kuti profesa kutalika ndiye boma basi utata kundani akumukonda bado bakakale konko kulilongo ngakale ku Central Region akufuna zoyenga mina mlawe amakunkonda su profesa atapita Besi zicheka fati kuze niniyo akangoti abwerese biru muzimva ma radio. Iniyo musagomere. Suku zanu musagomere. Anano asagomere. Ifeso maimbi sidani. Zikakabo vuta. Tizabu ya kwani agogo kuti ukuti kwa vuta huko. Eta gogo we. Maba gogo we. Tizabu ya kwani kuti wina kuti vutisa huko. Akuti profesa mimi kufuna uyata saime.
Mzao unajua jina noka Zipi oye. Hapa ninafuna uteka tikunena hapa ndio oti wina afune wina asafune. Profesa atabitega kutani? Aima komasa winaso. Wede. Uteka bende mkao peleke kwa zuku ndia kama inatwaje. Kuti mwanafika kunena kuti president watu Profesa atapita Mutharika aima kumaswataniso awina tikangotero choncho kungoti tawina palibe sangati chose mombomi ngakhale Moses nthawina Mulungu anamuwuza kuti usadandaule iyayi m'Bible eti ayikuti amene ukwaonawa tuzaonanso so nene kuti kwambika September MCP kangochoka mbwalo simuzayionanso akanga tayikuti amene aja amazuza maIsraeli angopemphera ndikuti angopemphera tikangofika pa 16 September DBP kalowa pafe timabwerera sotu tinachoka Jose Bwana anabwerapo tinabwereraso eti ndiye tikalephera kubwera pano hata kunamizira kudafuna abere zicheka bwa kona kakubere munthu okubanga abwere pakhomo kuzwa kuti okubaye kuti abwere azalowera apa ete fati kuzwa pamene afuna kuti abere tikuziwapo ife kuti afuna abere apo nefe tingangovomera palibe zosatheka ndima amene Mulungu akudaliseni ziko kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.